võistluse ajaks siin olukord läheb natukene turvalisemaks ja ehitame siia sellise toe. Pommuudis täna, ilma jaamas tuleb, sellelt varal kevade, tautila võib suve. Kopli kannis eri, tiikorm on kuumalaine, seal kambad käivad tänaval, keegi pole kaine. Festivaali meeleolu, aguli miljöös, turul lõpeb äri, kotmi peast teeseb töö. Kuurad reisid Türki, need on liiga kalli, stroomi ronda ära mau. Sulgeme ära, kuidas seni tundub? Ja sulab pekk, minna